Hai, assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Okey, sekali lagi bersama saya di MAZ Vlog dalam segmen review. Agak lama saya tidak buat review, okey, untuk review kereta. So pada hari ini saya akan review untuk anda satu lagi model, iaitu Toyota Fortuner VRZ TRD, okey, 2.4 liter. Dan ini adalah model terakhir sebenarnya, model terakhir untuk 2019. Okey, sebelum model baru yang masuk tu, yang kamu nampak sekarang tu, untuk model 2020 ke atas. So ini adalah model terakhir. Okey, lampu dia menggunakan lampu projector. Okey, dan banyak sikit lah dia punya perubahan jika dibanding dengan model yang baru ada di pasaran sekarang. Dan walau bagaimanapun saya tetap buat review untuk anda. Okey, manalah tahu kan ada di antara anda mungkin yang berminat untuk membeli model ini. So jangan ke mana-mana, teruskan bersama saya selepas ini di MAZ Vlog. Seperti apa yang saya katakan tadi, inilah dia Toyota Fortuner TRD VRZ 2.4 liter model 2019. Okey, ini adalah model terakhir sebelum model 2020 yang keluar ada di pasaran sekarang. So inilah dia warna hitam. Okey, dan saya akan tunjukkan anda secara menyeluruh. Okey, mungkin ada yang di luar sana yang berminat untuk membeli model ini. Okey, mari sama-sama kita lihat selepas ini. Dia bentuk hadapan, okey, seperti yang saya katakan tadi, yang model ini menggunakan lampu projector, okey, projector, dan menggunakan LED lah. Okey, ini adalah DRL ya, dan ini adalah lampu utama, dan juga menggunakan LED. Dan begitu juga dengan fog lamp. Okey, ini adalah TRD Sportivo, okey, model terakhir sebelum model yang baru masuk sekarang ni lah. Dan seperti biasalah, kalau model yang ini dia datang dengan lengkap, okey, dengan dia punya skirt di bawah ni, okey. Dan untuk bahagian tepi, dia juga menggunakan side step warna hitam, okey, seperti yang anda tahu, side step warna hitam, dan menggunakan rim 18 inci, okey, 18 inci, 265, 60, 18 inci. So ini adalah rim asal ya. Okey, walaupun asal nampak cantik di situ. So mari kita lihat, okey, secara menyeluruh di bagian belakang dia. Okey, ini adalah bagian belakang ya. Ini ya. VRZ TRD Sportivo. Okey. Untuk model ini sebenarnya dia adalah model yang high spec lah sebenarnya. Okey. Dia, kalau kamu dapat lihat bumper belakang pun dia ada tambahan aksesori ini. Okey, kalau ada model setengah tu dia tidak ada. So inilah dia modelnya. Dan bagian atas pun okey, ada roof rail. Okey, ada spoiler belakang ni. Itu dia. Sebelum kita masuk ke bagian dalam, okay, saya tunjukkan anda dulu lah untuk kamera ni. Ini seperti biasalah, kamera 360 darjah kan. Ini lagi dia di side mirror ni juga ada kamera 360 darjah, dan di bagian bagian belakang juga ada kamera. Okey, yang sebelah tu ada juga lah. So ini macam biasalah, dia fungsinya untuk 360 darjah. Okey, untuk senang lah, memudahkan anda masuk parking dan keluar parking tempat-tempat sempit. Alright guys, untuk bonet belakang ni, untuk model ni seperti yang anda sedia maklum lah. Mungkin ada yang mungkin belum tahu dan ada yang sudah tahu. So dia mempunyai elektrik, okey, elektrik apa namanya, dia pandai buka sendiri lah, paling senang kan. Coba tengok, okey, dia itu dia. So ini adalah satu ciri-ciri yang hebat lah untuk Toyota Fortuner, dan dia pandai buka sendiri. Dan apabila anda sudah simpan barang di dalam ni, kalau tengok di belakang ni, bolehlah. Dan seperti biasalah kan, ini boleh dilipat sebenarnya bangku ni. Okey, tarik saya begini ni, dia akan boleh lipat begini lah kan, kiri dan kanan. So ini bagi memberi ruang lah untuk anda menyimpan lebih banyak barang. Okey, dan selepas anda menyimpan tu, di sini pun boleh juga
tempat ni untuk macam barang-barang basah. Dan selepas anda menyimpan tu macam biasalah, kamu tekan di sini, dia akan tutup sendirilah pintu ni. Okey, macam jakun pula saya tengok kan. Biasalah, benda baru bagi saya. So ini adalah dia kelebihan Fortuner. Untuk sistem brake dia seperti yang anda sedia maklum, dia menggunakan 4 brake disc. So ini bagian belakang, okey, menggunakan brake disc, dan begitu juga bagian hadapan. Okey, bagian hadapan juga menggunakan sistem brake disc. So itu dia bagian luaran, okey, untuk Toyota Fortuner BRZ 2.4 liter model 2019. So lepas ni kita masuk bagian dalam pula. Lihat apa yang cantik, apa yang menarik ada di dalam Toyota Fortuner ini. Okey, mari kita masuk ke bagian dalam. Wah, ni dia dalamannya. Seperti biasa di tepi ni, ni control panel lah untuk side mirror, okey, untuk cermin, semua pintu ada sini. Dan bagian ni macam biasalah, dia juga menggunakan button start, okey, untuk hidupkan enjin. Zaman-zaman sekarang ni kebanyakan kereta semua menggunakan button start. So ini adalah steering dia, okey, banyak control panel sini, cruise control semua ada, okey, ni ada untuk mood, menyambut telefon, volume radio semua ada sini, okey. Banyak fungsi-fungsi yang tidak ada pada kereta biasa. So kalau bagi mereka yang baru menggunakan agak pening sedikit lah untuk permulaan. Dan untuk VRZ ni juga dia didatangi dengan gear ni, pedal shift. Yang ini paling syok. Okey. So selain itu kamu boleh jugalah layan gear di sini. Plus minus kan, sama juga fungsi dia. Tapi kalau mau rasa-rasa mau macam mau ambil feel sikit, kamu boleh gunakan di sinilah gear ni. So sekarang kita ke bagian belakang. Okey, ini dia bagian belakang. Kalau kamu dapat lihat betul-betul dia punya seat ni coklat, okey, coklat gelap, coklat gelap. Dan inilah bagian belakangnya. Di bagian belakang ni dia sertakan juga dengan satu bagian lah untuk kamu boleh simpan charger semua dan sebagainya. Charger kena beli sendirilah. Okey, ini penyangkut barang kiri kanan. Dan di atas tu ini untuk aircon orang belakang lah. Ada di sini kontrolnya, angin. Dan macam biasalah untuk Fortuner ni 7 tempat duduk. Di belakang tu boleh muat lagi 2 orang. Okey, 2 orang. Dan sini ni 3 orang. Okey, ini dia control panel Fortuner. Okey, kita on dulu icon. So ini adalah bagian depan dia. Okey, ini dia. Dia punya ni lebih kurang rasanya 9 inci. 9 inci screen. So sini control panel untuk aircon. Okey, aircon semua ada sini. Bagian sistem 4 wheel dia ada di sini. Okey, sini ada charger port semua. Charger port untuk handphone, 2 port. Ini untuk 12 volt, berbagai fungsi. Dan di sini yang ini untuk sistem 4 wheel lah. Okey, untuk lock dia. Ini untuk eco mode macam biasa. Power mode. Ini kebanyakannya diguna ketika untuk mendaki bukit dan sebagainya lah. Ini eco mode ni biasa fungsi untuk kalau macam biasa orang ada di jalan di tengah-tengah bandar. Okey, ini biasa benda ni diperlukan supaya penggunaan diesel lebih jimat. So ini adalah sistem CCS rasanya. Okey, ini kebanyakan kereta semua adalah. So saya masuk ke bagian belakang. Saya mau tunjukkan betapa luasnya bagian belakang ni. Okey, Toyota Fortuner ni. Dan saya cubalah untuk hidupkan ni. Okey, untuk bagian penumpang belakang ni, okey, dia juga ada pilihan lah untuk sistem penyujukan. Okey, seperti yang ada maklum lah. Ya, ini dia. Di belakang ni pun ada aircon juga lah. So kalau penumpang belakang rasa panas,
dia boleh kontrol sendirilah aircon di belakang ni. Ini adalah aircon sebenarnya, bukan blower. Kebanyakan kereta ada setengah kereta tu dia blower saja kan. Yang ini aircon, bukan blower. So rasa sejuk lah angin dia. Okay, dia punya sistem aircon tu daripada belakang situ. Ini aircon. So sesuai lah dengan harga dia Fortuner. Kalau dia bagi angin rasanya kita berbaloi pula kan, rugi beli mahal-mahal sistem angin saja, tapi ini aircon. Okay, so belakang ni tidak rasa lah panas bila duduk belakang ni. So sekarang saya berada di belakang Toyota Fortuner. Okay, saya mau tunjukkan anda betapa luasnya Toyota Fortuner ni guys. Okay, luas. Kalau mereka yang berbadan besar memang tidak ada masalah lah untuk duduk di bagian belakang ni kan. Okay, sebelum saya buat pandu uji, macam biasalah, kalau sistem audionya di belakang ni ada dua, kiri kanan, dan di depan tu pun ada jugalah. Ini dia, kiri dan kanan ada ujung, dan juga ada satu sini sebelah ni, dan di ujung sana satu. So ada 6 speaker rasanya untuk sistem audio Toyota Fortuner ini. Oke, untuk sistem di bagian pemandu nih, seperti biasalah, dia menggunakan sistem elektrik. Oke, untuk adjust bangku nih, ke depan, ke belakang, ke atas, ke bawah. Oke, dia menggunakan sistem elektrik. So agak memudahkan lah untuk pengguna-pengguna Toyota Fortuner. Oke, selain daripada di belakang tuh, oke, untuk membuka bonet belakang tuh, di dalam nih sebenarnya boleh juga ada satu button di sini. Ini dia, kamu boleh tekan juga nih supaya belakang tuh boleh buka sendiri kan. Di sini dia banyak juga lah control panel nih, macam power door off. Oke, untuk parking sensor, PBM ni saya kurang pasti apa benda ni, 360 jam sensor juga rasanya kan. Dan selain itu dia juga didatangi dengan kamera guys. Yang ini aksesori lah. Untuk full spec dia akan sertakan nih rekaman. Oke, sepanjang anda berjalan tuh, dia akan rekam lah perjalanan anda. Dan di atas tuh ada satu sensor. Oke, atas nih. Susu sensor tuh untuk auto light, cruise control semualah. Ya, jadi agak canggih lah untuk model full spec nih. So guys, inilah dia engine Toyota Fortuner 2.4 liter. So engine ini mampu menghasilkan lebih kurang 150 horsepower. Oke, 150 horsepower. So ini adalah sistem turbo dia. Oke, kalau dapat lihat di bawah tuh, agak besar juga engine ya. Oke, menggunakan 6 speed gearbox automatic. Oke, sekarang saya berada di dalam Toyota Fortuner VRZ 2.4 liter TRD. Oke, panjang betul namanya guys. So sekejap lagi saya akan pandu uji lah. Dan ini merupakan kali pertama sebenarnya saya menguji pandu Toyota Fortuner. So mari kita coba. Saya akan bawa sekejap pusing-pusing. Seperti biasalah, untuk sistem Toyota ni dia menggunakan zigzag gear. Itu yang saya cakap tadi tu, 360 darjah kamera. Seperti biasa lah kan, kamu pun tahu juga tuh bagaimana bentuk 360 darjah kamera. So sekali lagi terima kasih kepada owner yang sudi di review keretanya pada hari ini. Buat pertama kalinya guys, saya bawa Toyota Fortuner TRD Sportivo. Rasa macam orang kayangan. Oke, kita cobalah gimana rasanya nih. 6 speed, 150 horsepower. Oke, 2.4 liter turbo diesel. Oke, untuk secara keseruannya permulaan nih memang agak selesa. Tidak heran lah kenapa ramai orang minat, oke, untuk membeli Toyota Fortuner ni. Oke, memang selesa lah, sebab dia menggunakan 4 coil spring. Oke, jika dibandingkan dengan kereta lain, kebanyakan
di depan coil spring, di belakang leaf spring. So untuk model Fortuner ni, dia menggunakan 4 coil spring. Okay. So saya cuba bawa seperti biasalah. Untuk laluan saya ni tidak berapa jauh lah. Bayangkan saya tu, saya lalu bump tu pun tidak rasa. Guys. So sekali lagi lah, pada anda yang berminat untuk membeli Toyota Fortuner ni, lepas ni bolehlah kamu risik-risik di showroom kan, boleh test drive. Tapi itu model baru lah, model 2000 ke atas, 2020 punya. So lain sikit lah bentuknya. Dan di sana kalau saya tidak silap, dia ada 3 spek sekarang engine dia. Jadi kamu banyak buat pilihan lah, bergantung dengan kamu punya kemampuan. Okay. Selesa, puas. Untuk harga ni, dia starting dalam 100 lebih ribu. Okay, 100 lebih ribu hingga 200 ribu gitulah untuk model yang 2020 tu. So dia sana kamu ada 3 pilihan lah. Sama ada kamu mau beli yang 200 lebih ribu tu, ataupun yang 100 lebih ribu. Kalau kamu kurang-kurang rasa tidak berapa mampu, bolehlah beli yang 100 lebih ribu. Okay. Kalau feel dia bagi saya, sebab saya menggunakan kereta 4 wheel drive kan, jadi saya rasa sama saja feel dia. Sebab dia tinggi tu memang sama tinggi. Kalau dari segi keselesaan tu, daripada bumping dia tu, memang Toyota Fortuner ni memang agak selesa lah kan. Dia menggunakan 4 coil spring seperti yang saya katakan tadi. So kalau yang lain-lain tu, kalau bagi saya lah, feel dia sama kan. Dia punya keselesaan tu, ketinggian dia sama. Okey, saya sampai di sini saja. Nanti saya pusing balik. Tempat yang memang selalu saya gunakan untuk test drive. Cuma ni dia kelemahan saya ni, sistem zigzag ni. Kena tengok gear guys, sebab dia bergigi-gigi kan. Oh, canggih, dia pandai bunyi. Kereta lalu belakang pun dia ada bunyi. Okay, mundur. Untuk makluman anda, kelebihan Toyota Fortuner ni sebenarnya dia banyak sensor lah. Okay, sensor untuk reverse tu. So kalau kamu reverse tu kan, tiba-tiba ada kereta belakang lalu, mungkin yang kamu tidak nampak lah. So dia akan bagi amaran lah, lampu di situ bunyi. So itu salah satu macam tambahan lah, safety. Okay, safety tambahan anda, supaya untuk mengelakkan anda daripada yang tidak diingini ni berlaku lah kan, macam pelanggaran dan sebagainya. So itulah salah satu kelebihan dia. Okay, untuk Toyota Fortuner ni. Kita cuba dia punya kejutan macam mana. Kita biarkan dulu kereta depan tu kosong. So kita masukkan ke mode sport. Okay, dan menggunakan sistem ni lah. Okay, sekarang ni dia dalam tu dia tunjukkan S4 ya. Kita terapkan rem 3, K2. Dah guys, boleh lah. Okay, untuk kejutan ini. Dan dia menggunakan 6 speed. Okay. 6 speed. Saya cuba sampaikan 6 speed. So ini sebenarnya kegunaan untuk gear ni seperti yang saya katakan sebelum ni lah. Ianya paling sesuai ketika anda sedang melayan bukit. Okay, melayan bukit, dan dijadikan kereta ni sebagai manual. Okay, so di sana kamu boleh anggarkan lah, dan boleh layan bukit tu macam kereta manual.
kelebihan dia lah. Selain itu, untuk confident kamu memotong orang tu lebih tinggi. Sama macam kereta manual yang ada sekarang ni, yang biasa. So itulah fungsi dia, sport mode ni. Gitu. Cuba lagi nanti lepas ni. Sekarang ni dalam pemanduan semi auto, okay. Menggunakan Triptronic di sini, Shiftronic di sini. Dan apa yang paling best ni, ketika menekan brake, okay. Brake dia 4 brake disc. So memang berbeza lah sebenarnya cengkaman dia tu jika dibandingkan dengan kereta yang menggunakan sistem brake drum di belakang dan brake disc di hadapan. So situ kamu dapat rasa lah dia punya perbezaan. Okay. Kita masukkan mode auto semula. Okay, sebelum itu sambil saya test drive ni, saya jawablah juga persoalan-persoalan, okey, penonton di MRZ Blog. Sebab sebelum ni ada juga yang bertanya dengan saya berkenaan dengan sistem automatik ni dan digunakan ke sistem manual. Okey, sistem manual. So ada di kalangan mereka ni bertanya dengan saya, bolehkah daripada di drive tu masukkan terus ke semi auto? Okay, ada di kalangan mereka yang macam ragu-ragu sebenarnya, mau kena berhenti ke lagi untuk masuk ke dalam sistem manual semi auto. Sebenarnya tidak, kan? Kamu hanya masukkan terus begini, dia akan terus masuk ke sistem semi auto dan sistem tu akan terus bertukar lah kepada manual. Begitu. Jadi kalau rasa-rasa macam kamu tidak mau pakai semi auto tu, manual tu, kamu masukkan terus ke D drive macam ni. Dia jadi fully auto, tidak perlu berhenti lagi. Kebanyakan ada yang macam sana tu, mereka macam ragu-ragu, okay. Bolehkah kena berhenti lagi kah? Sebenarnya tidak. Sistem automatik ni canggih sebenarnya. Dia dicipta memudahkan pemandu, bukan menyusahkan pemandu sebenarnya. So kamu tidak perlulah berhenti. Kalau kena berhenti lagi, rasanya bukan auto sebenarnya, kan? Itu manual, menyusahkan anda lagi sebenarnya. Coba lagi tekan. Sedap guys, memang sedap Toyota Fortuner ni. Okay. Dan yang paling best sistem brake dia lah. Sistem brake dia, okay, cengkaman dia tu memang sedap. So itu dia pandu uji dan review untuk Toyota Fortuner 2.4 liter TRD Sportivo model 2019. So kepada anda yang baru saja mengikuti saya di MRZ Blog, okay, kalau anda suka dengan channel ini, jangan lupa subscribe, like and share, dan aktifkan button lonceng. Dan yang penting, share dengan kawan-kawan ya. Okey, rasanya sampai di sini saja untuk konten saya pada kali ini, iaitu review Toyota Fortuner. Sampai jumpa lagi untuk konten-konten akan datang di MRZ Blog. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Jumpa lagi, bye.